Мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕй спайда кӕнын ныр уыдзӕн ӕнцондӕр. Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд бадзырд бафыста республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Ныр информацион куыст кӕндзысты иумӕ. Кӕд раздӕр бинонты хъуыди ахуырадӕн кӕй фидынц, уый тыххӕй ӕвдисӕндар пенсион фондмӕ ӕрбахӕссын, уӕд ныр уыцы хъуыддаг аивта ӕмӕ курдиат бадӕттӕн ис пенсион фонды официалон сайты. Дарддӕр та ведомствойы кусджытӕ сӕхӕдӕг архайдзысты ахуыргӕнӕндӕттимӕ. В чем плюсы? Первое и главное, да, это значит, гражданин лишний раз не ходит по госучреждениям. Раз. Второе. Сам ВУЗ, заключив соглашение с нами, как оператором этих денег, получает, естественно, гарантию того, что эти его услуги образовательные будут оплачены. Третье. Для самого вуза это немаловажно, потому что, как я уже сказал, в условиях, так сказать, такой цифровизации всех, значит, услуг, этот аспект деятельности вуза рано или поздно, скорее раньше, чем позже, попадет в критерии оценки эффективности деятельности учреждения. Мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕ ацы аз ахуырадыл схардз кӕнын бафӕндыд 35 бинонты ахӕм гӕнӕн та ис, сертификат цы сывӕллонӕн ӕмбӕлы, ууыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст уа, уӕд. Уый хыгъд фӕрӕзтӕй спайда кӕнӕн ис скъолайы агъоммӕ ахуырад райсыныл дӕр. Ацы хъуыддаджы та сывӕллоны райгуырдӕй цас рацыд, уымӕ нал кӕсынц. Ӕрмӕст ыл ӕнӕмӕнг ахуыры райдиан 35 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Зонындзинӕдтӕ кӕм исдзӕн, уыцы ахуыргӕнӕндон та Уӕрӕсейы уа ӕмӕ йын ахуырадӕн бардӕттӕг лицензи хъуамӕ уа.